Хаш сывлать те тӳпе ҫӗр ҫине ҫумӑрпа сӑрхӑнать. Шевлепе ӑмӑртса ҫулҫӑсен вӑй карти сывлӑшра ҫаврӑнма тытӑнать. Уйӑх пек ҫавра, ҫӑлтӑр пек ҫӑра, хӗвел пек ӑшӑ, пыл пек тутлӑ салам яратпӑр. Ку эрнери ырӑ кӑмӑлпа саламсен кӑларӑмне илсе ҫитернӗ ҫырусемпе кӑмӑлтан паллаштарма пуҫлатпӑр. Анне пулсан хӗвел питре, анне пулсан кун-ҫул хитре, ҫемье пулсан телей питре, юрлать пӗр вӗҫӗм чун-чӗрем. Анне ҫумра чухне пӗтӗм ыйту та ҫӑмӑллӑнах татӑлать, вӑй-хал хушӑнать тата ырӑ ӗҫсем тӑвас килет. Анне вӑл пурнӑҫ пуҫламӑшӗ, ҫемье никӗсӗ, хавхалану ҫӑлкуҫӗ. Анне пире ҫут тӗнче кӑтартса пурнӑҫ пилленӗ. Анне пулӑшӑвне, унӑн ачаш аллисен ӑшшине тата канӑҫсӑр чӗрен таппине эпир мӗн ачаран туйса ӳсетпӗр. 1938 ҫулхи чӳк уйӑхӗн вуннӑмӗшӗнче Тӑвай районӗнчи Чӑваш Чутей ялӗнчи ҫут тӗнчене Нина Васильевна Мясникова, пирӗн юратнӑ анне, асанне, кукамай килнӗ. Паян эпир ӑна 80 ҫулхи юбилей ячӗпе кӑмӑлтан саламлатпӑр. Нина Васильевна ҫуралса ӳснӗ ҫемье ӗҫченлӗхпе, сӑпайлӑхпа палӑрса тӑнӑ. Амӑшӗ ялти хуҫалӑхра ӗҫленӗ, ашшӗ чи маттур механизатор пулнӑ. Егор пиччӗшӗпе вӗсем питӗ туслӑ ҫитӗннӗ. 1941 ҫулта ҫемье пуҫӗ Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫине тухса кайнӑ. Танкист пулнӑскер 1944 ҫулта тӑшмана хирӗҫ паттӑррӑн ҫапӑҫса пуҫне хунӑ. Ҫак хурлӑх ҫемьене нумай асап кӳнӗ. Амӑшӗ тӗпренчӗкӗсене пӗчченех ура ҫине тӑратнӑ. Пирӗн юбилярӑмӑр Нина Васильевна нихӑҫан та нимӗнле ӗҫрен те хӑраса тӑман. Мӗнпур шанса панӑ ӗҫе тулли яваплӑхпа пурнӑҫланӑ. Ачаранах фермӑра, хӑмла пахчинче тӑрӑшса ӗҫленӗ. Пулас мӑшӑрӗпе те Виталий Константиновичпа вӗсене ӗҫ паллаштарнӑ. 1966 ҫулта ҫемье чӑмӑртанӑ ҫамрӑксем пӗр-пӗрне ӗмӗр юратса, хисеплесе пурӑнма сӑмах панӑ. Пилӗк ача, виҫӗ хӗрпе икӗ ывӑла ӳстерме ҫӑмӑлах та пулман пулӗ вӗсене. Йывӑрлӑха парӑнма ҫуралман Мясниковсем. Кашни ачишӗн тӑрӑшса, ҫӗршыва юрӑхлӑ ҫынсем пулччӑр тесе вӑй хунӑ. Кашнине мӑшӑрлантарса пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тӑма пулӑшнӑ. Алӑ усса ларман, пӗр-пӗрне пулӑшсах пынӑ, хуҫалӑх тытса пурӑннӑ, выльӑх-чӗрлӗх усранӑ, пахча ҫимӗҫ ҫитӗнтернӗ. Пӗр-пӗрин хӳттине, ӑшшине, шанчӑкне туйса пурӑннӑ мӑшӑр. Анчах та шел те, виҫӗ ҫул каялла атте, асатте, кукаҫи ӗмӗрлӗхех пурнӑҫран уйрӑлса кайрӗ. Паян та тӳрленмест ҫав суран. Вӑл яланах пирӗн асра, чунра. Аннеҫӗм. Кашни валли хӑвӑн чӗрӳнте вырӑн тупан-ҫке эсӗ. Йывӑрлӑхра пӑрахмастӑн, сӗнӳсемпе канашсем паратӑн. Эпир сана чунтан саламласа пурнӑҫӑн анлӑ ҫулӗпе малашне те ҫирӗппӗн утма сунатпӑр. Эпир сана юрататпӑр, хисеплесе тав тӑватпӑр. Ҫут хӗвел эс пирӗншӗн, аннеҫӗм. Сан сӑну ялан-ҫке чӗрере, пул телейлӗ эсӗ ӗмӗр-ӗмӗр, пул хаваслӑ, савӑк та хитре. Тавах сана ыр ҫыннӑм эс пурришӗн, кил чысӗпе ҫемье ӑшши пулнишӗн. Татах нумай ҫул эсӗ пурӑнсан пире пит лайӑх, эс ҫумра пулсан. Чунтан савӑнса ыр сунакансем ачисем вунӑ мӑнукӗ, тӑхӑр кӗҫӗн мӑнукӗ. Анне пек никам та ӑнланман, анне пек никам та ятламан, пурнӑҫ тутине те вӗрентмен, пуҫӑмран шӑлса та шеллемен, пурнӑҫ тутине те вӗрентмен, пуҫӑмран шӑлса та шеллемен. Юратан аннене чӗре чух, хаклӑрана пурӑннӑ чух, пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, ӑнланар ӑна йывӑр чух, юратӑр аннене чӗре чух. Анне пек никам та кӗтеймест, сывлӑх аякки ыйтса пӗлмест. Ӑсатма тухсан капка умне такӑр ҫул пиллет пире анне. Ӑсатма тухсан хапха умне такӑр ҫул пиллет пире анне. Юратар аннене чӗре чух, хаклӑр ӑна пурӑннӑ чух, пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, ӑнланӑр ӑна йывӑр чух. Анне пек пӗлесчӗ хаклама, чӗрӗ чух каясчӗ пулӑшма. Ҫутӑ сӑнарне асра тытса, чӗрере пурнасчӗ упраса. Ҫутӑ сӑнарне асра тытса, чӗрере пурнасчӗ упраса. Юратар аннене чӗре чух, хаклӑр ӑна пурӑннӑ чух, пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, ӑнланар ӑна йывӑр чух. Юратар аннене чӗре чух, хаклӑр ӑна пурӑннӑ чух, пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, ӑнланар ӑна йывӑр чух. Юратар аннене чӗре чух, хаклӑр ӑна пурӑннӑ чух, пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, ӑнланар ӑна йывӑр чух. Ӑнланар ӑна йывӑр чух. Атте-анне хӳттинче, мӑшӑр ҫунат айӗнче, тӑван кил ытамӗнче савӑнӑҫлӑ ачалӑхӑн нихӑҫан манми кунӗсем, ырӑ яшлӑх ҫулӗсем, ҫӳл тӳпере тӗксӗм кул кулса пӑхакан сар хӗвелӗн кулли пек, вӗҫсӗр-хӗрсӗр уҫлӑхра вут-хӗм сапса ҫунакан ҫӑлтӑрӑн яр ҫути пек аса кӗрсе юлаҫҫӗ, чуна вӑй-хал параҫҫӗ. Атте-анне сыв пулсан эпир пуринчен пуян. Паян пурте пӗрле пуҫтарӑнса кӗреке хушшине вырнаҫса Вӑрнар районӗнчи Ершепуҫ ялӗнче ҫуралса ӳснӗ, халӗ Шупашкар хулинче пурӑнакан Петр Семенович Ливанова чыслатпӑр. Вӑл 90 ҫулхи юбилей кунне кӗтсе илчӗ. Юратнӑ мӑшӑр, ытарайми атте, ырӑ кӑмӑллӑ асатте паян мӗнпур тӑвана, тус-пӗлӗшсене чаплӑ уява пуҫтарчӗ. Йышлӑ ҫемьере ҫуралса ӳснӗскер мӗн пӗчӗкрен пурнӑҫӑн тути-масине туйса ӳснӗ. Ялти. Вӑтам шкула пӗтерсен Вӑрнарти завет техникумне вӗренме кӗнӗ. Унтан Приморье тӑрӑхне ӗҫлеме кайнӑ. Ҫав вӑхӑтрах Благовещенск хулинчи пехота училищинче вӗреннӗ. Ҫар тивӗҫне Инҫет Хӗвел тухӑҫӗнче пурнӑҫланӑ. Салтакран таврӑнсан 1961 ҫулта Хусанти ветеринари институчӗн студенчӗ пулса тӑнӑ. Хастар яша Якут АССРне ӗҫлеме янӑ. 1964 ҫултанпа вӑл Вӑрнарти ял хуҫалӑх техникумӗнче тӑрӑшнӑ. 1975 78 ҫулсенче Монголире пулнӑ. Тӑван ҫӗре таврӑнса Шупашкарта тӗп ветеринар пулса тӑнӑ. Ял хуҫалӑх институчӗн вӗрентӳ хуҫалӑхӗн тӗп ветврачӗн ӗҫне те пурнӑҫланӑ. Мӑшӑрӗпе Лена Валеевнӑпа вӗсем Хусанти ветеринар институтне пӗрле вӗренсе тухнӑ. Якутире те, Монголире те пӗрле тӑрӑшнӑ. Вӑрнарти ял хуҫалӑх техникумӗнче те пӗрле ӗҫленӗ. Шӑкӑл-шӑкӑл калаҫса, пӗрне-пӗри хисеплесе, ӑнланса пурӑнса икӗ ывӑл ҫитӗнтернӗ. Тивӗҫлӗ пӗлӳ парса пурнӑҫӑн анлӑ ҫулӗ ҫине тӑма пулӑшнӑ. Ывӑлӗсем Карл тата Петр ашшӗпе амӑшӗ пекех ӑслӑ-тӑнлӑ та анлӑ тавракурӑмлӑ. Карл ҫарпа медицина академинчен вӗренсе тухнӑ, ҫар тухтӑрӗ. Петр Хусан университетӗнче пӗлӗмне анлӑлатнӑ, геофизика партийӗн ертӳҫи, мӑнукӗсем Семен тата Карл. Хаклӑ ҫыннӑмӑр, мӑшӑрӑм, атте, асатте, тӑванӑмӑр, эпир санпа мухтанатпӑр, тарават, пуҫаруллӑ, ӗҫчен, хастар пулнӑшӑн юрататпӑр. Пире яланах ырӑ канаш панӑшӑн, кирлӗ вӑхӑтра пулӑшнӑшӑн тав тӑватпӑр. Малашнехи пурнӑҫра ҫирӗп сывлӑх, иксӗлми вӑй-хал сунатпӑр. Ҫавра уйӑх пек тулли телей, ҫемьере килӗшӳллӗ те тату хутшӑнусем сунатпӑр. Ырӑ сунса салам лараканӗсем, юратнӑ мӑшӑрӗ, ывӑлӗсемпе кинӗсем, мӑнукӗсем. Пӗррехинче ҫурхи лӑпкӑ каҫ пуҫтарӑнсан анне килӗнче пӗр чӑмӑр куккук шӑппӑн авӑнса Выртса ларчӗ хурӑн тӑррине. Пӗр чӑмӑр куккук шӑппӑн авӑтса Выртса ларчӗ хурӑн тӑррине. Ан хуҫӑр-ха хурӑн туратне. Эпир кайсан кампа йӑпанӗ? Ан хуҫӑр-ха, анне кӑмӑлне, Эпир кайсан кампа йӑпанӗ? Виҫҫӗлле явнӑ чӗнекенне Мӗншӗн сӳтӗлмелле тунӑ-ши? Хӗвел хӑй ӑшшине ҫӗр ҫине еплерех сапалать, аттепе анне те хӑйсен чун-чӗре ӑшшине пире парнелеҫҫӗ. Вӗсен тӗреклӗ ҫуначӗ айӗнче эпир ним шикленмесӗр савӑнса ӳсетпӗр. Атте-анне пурри пуянлӑх. Ҫак пуянлӑха ҫухатас марччӗ, тимлӗн упраса пурӑнасчӗ. Хаклӑран та хаклӑ. Юратнӑ мӑшӑра, аннене, асаннене Хӗрлӗ Чутай районӗнчи Уйпуҫ ялӗнче пурӑнакан Мария Георгиевна Федоровӑна 70 ҫулхи юбилей ячӗпе пур кӑмӑлтан саламлатпӑр. Нумай ҫутӑ, ырлӑх, савӑнӑҫ тата канлӗх сунатпӑр. Санӑн пурнӑҫра йывӑрлӑх, кӳренӳ курмалла ан пултӑр. Пурнӑҫу хаваслӑ кӗтмен самантсемпе тулса тӑтӑр. Ырлӑх-сывлӑх, ҫӗкленӳллӗ кӑмӑл, вӑрӑм кун-ҫул, телей тата тулӑх пурнӑҫ сунатпӑр. Тавах сана, аннеҫӗм, эс пӗрешӗн, пире ҫуратнӑшӑн, тӗрӗс те такӑр ҫул ҫине тӑратнӑшӑн, кил-чысӗпе ҫемье ӑшши пулнӑшӑн. Татах та нумай ҫул эсӗ пурӑнса, пире пит лайӑх, эс ҫумра пулсан. Ан чирле, ан ватӑл нихӑҫан, пул пирӗнпе юнашар ялан. Темле пулсан та тӗнчере телей те ҫук мар, пурах. Ҫуралнӑ кунпала сана ӑна сунасчӗ ытларах. Сан пурнас кун-ҫулу вӑрӑм, сывлӑху хурҫӑ пек ҫирӗп, телей курки яланах тулли пултӑр. Шӑпа пилленӗ кун-ҫул сукмакӗ вӑрӑм та такӑр пултӑр. Чӑрмавӗ тумхахӗ айккинче юлтӑр. Пурнӑҫ сукмакӗпе утса тухма сана Турӑ вӑй-хӑват патӑр. Кӗрекере юратнӑ тӑванусем йывӑр вӑхӑтра пулӑшма хатӗр ҫывӑх юлташӗсем пулччӑр. Юратса, ырӑ сунса саламлӑ юрӑ парнелекенсем мӑшӑру, хӗрӗсемпе кӗрешӗсем, ывӑлусемпе кинӳ, мӑнукусем, тӑванусем. Ах, аннеҫӗм, анне, килсе лар куҫ умне, ҫунтаратан эс ман чӗрине. Эс мана ҫуратна, эс мана юратна, панӑ ӑсна мана хӑвӑнне. Эс мана ҫуратна, эс мана юратна, панӑ ӑсна мана хӑвӑнне. Ҫуллахи кунсенче, хӗллехи каҫсенче ҫывӑрмасан тӑрашнӑ маншӑн. Тайма пуҫам сана, каҫарсам эс мана, чуна пама хатӗр эп сана. Халь вара сире итлетпӗр. Чуна пама хатӗр эп сана, эп сана. Тӑват ача ҫуратса Ӳстерсе вӗрентсе тӑрса юлатар килте атипе. Эс ялан тунӑ сӑхлан, шампӑхан кантӑкран ачасем килмеҫҫӗ ши тесе. Эс ялан тунсӑхлан, шампӑхан кантӑкран ачасем килмеҫҫӗ ши тесе, ши тесе. Ах, аннеҫӗм, анне, килсе тӑр куҫ умне, юрататӑп сана, санӑнне. Ҫак юрра юрласа парнелес теп сана, кӑмӑлна тупас теп санӑнне, санӑнне. Ҫак юрра юрласа парнелес теп сана, кӑмӑлна тупас теп санӑнне, санӑнне. Уяв ячӗпе Ҫак юрра юрласа сирӗн кӑмӑлӑра тӑвас тӗллев хисеплӗ хӗрсем, хӗрарӑмсем. Тепӗр ҫӗн уяв ячӗпе ырлӑх-сывлӑх, телей, вӑрӑм кун-ҫул. Тавтапуҫ эсир пурришӗн ҫак ҫут тӗнчере. Пирӗн пурнӑҫа хӗвел пек ӑшӑтса, ҫутатса тӑракан хаклӑ та юратнӑ, ытарайми ҫыннӑмӑра, Елчӗк районӗнчи Таяпа Энтри ялӗнче ҫут тӗнчене килнӗ, халӗ Мускав облаҫӗнче пурӑнакан Сергей Николаевич Яковлева ҫуралнӑ кун ячӗпе ӑшшӑн саламлатпӑр. Хаклӑ мӑшӑра, аттене, ывӑла, кӗрӗве ӑспа та, ӗҫпе те пулӑшса пыракан тӑванӑмӑра чунтан хисепленине пӗлтеретпӗр. Савӑнса тулли телейпе пурӑнма ҫирӗп сывлӑх, иксӗлми вӑй-хӑват, вӑрӑм ӗмӗр сунатпӑр. Пурнӑҫу ырӑ самантсемпе тулли пултӑр. Килен тӗнчи илемӗпе телей курса ҫеҫ эсӗ пурӑн. Ут вӑрӑм ӗмӗр ҫулӗпе ху яланах ҫап-ҫамрӑк куран. Эс пурри кил-ҫурт илемӗ, эс пурри чӗре ӑшши. Ҫуралнӑ кунра мӗн те пулин лайӑххи калама, телей, сывлӑх, ӑнӑҫу сунма йӑла пур. Ҫакна пурне те эпӗ сана та сунатӑп, никам урӑххи пек, сунма пултаракан чи ҫывӑх ҫын пек. Тата сана пӗлни эпӗ ҫакна каласшӑн. Эпӗ сана питӗ хытӑ юрататӑп. Эсӗ пӗртен-пӗр, эсӗ савниҫӗм, эсӗ чӑнах та ман мӑшӑрӑм. Ытти ҫынсем пурнӑҫӗпе шыраса тупаймаҫҫӗ пулсан та, эпӗ сана тупрӑм. Эпӗ чӑнах та ӑнӑҫлӑ. Эпӗ санпа телейлӗ. Ҫавна сана пӗлтересшӗн. Ҫуралнӑ кун ячӗпе савниҫӗм, мӑшӑрӑм, чи ҫепӗҫ, ӑшӑ, хӗвел пек ҫутӑ ҫыннӑм. Эсӗ ҫӗр ҫинчи чи юратнӑ ҫын. Эсӗ юмахри асамҫӑ пекех. Пирӗн пирки йӑлтах пӗлсе тӑратӑн. Мӗн кирлӗ пире, мӗн ҫитмест. Чунра еплерех лӑпкӑ е ҫил-тӑман алхасать. Санӑн чӗрӳ пӗтӗмпех туять, тесе саламлать мӑшӑрӗ Олеся. Хаклӑ ҫыннӑмӑр, ҫывӑх ҫыннусен юратӑвӗпе тимлӗхӗ телей те савӑнӑҫ кӳччӗр. Сар хӗвел ҫутипе, ҫут тӗнче илемӗпе яланах киленсе пурӑнмалла пултӑр. Ҫывӑх ҫыннӑмӑра юратса ҫапла каласшӑн. Эпир санӑн пурнӑҫу тату пулнишӗн савӑнатпӑр, юратнӑ мӑшӑрупа килӗштерсе пурӑннишӗн хисеплетпӗр. Ачусене тӗрӗс-тӗкел ӳстерсе тивӗҫлӗ воспитани пама сунатпӑр. Эс пурришӗн хӑпартланатпӑр, сан пек ырӑ ҫын пурришӗн мухтанатпӑр. Юрату сӗткенӗпе тулнӑ ҫемье йывӑҫҫи ҫулсерен ешерсе саралтӑр. Чунтан саламласа мӑшӑрӗ Олеся, хӗрӗсем Валерия, Ксения, Майя, амӑшӗ, йӑмӑкӗсем ҫемйисемпе, хуняшшӗпе хунямӑшӗ, мӗнпур тӑванӗсем, мӑшӑрӗ Олеся Яковлева шӑранракан юрра парнелеме васкатпӑр. Савнӑ туспала антӑм кӳл хӗрне. Курас терӗм шуҫӑм килнине, ҫӑлтӑр сӳннине, кун чӗрӗлнине, уйӑхпа хӗвел тӗл пулнине. Ҫӑлтӑр сӳннине, кун чӗрӗлнине, уйӑхпа хӗвел тӗл пулнине. Мӗн тери аван, эс ҫумра пурри. Эс ҫумра пурри, шӑратари юрату юрри. Сарӑ пуль пире, юрату турри, пулас ҫук пуль ҫакӑнтан ырри. Мӗн тери аван, эс ҫумра пурри, шӑратари юрату юрри. Саврӗ пуль пире, юрату турри, пулас ҫук пуль ҫакӑнтан ырри. Саврӗ пуль пире, юрату турри, пулас ҫук пуль ҫакӑнтан ырри. Пулас ҫук пуль ҫакӑнтан ырри. Хапӑл турӑмӑр сире тӑванла, хапӑл турӑмӑр сире юлташла, хӑнара пулма питех аван, тайма пуҫ килен-каян тӑван. Ырӑ туйӑмсем пирки вӑхӑтра каланинчен пахи нимӗн те ҫук. Юратнӑ та ытарайми ҫывӑх ҫынсене ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм урлӑ савӑнас тетӗр пулсан Чӑваш Ен наци телерадиокомпанине ҫитме васкар. Эпир Шупашкар хулинче, Ленин проспекчӗ, 15-мӗш ҫуртра Чӑваш Ен наци вулавӗшӗн хушма ҫуртӗнче вырнаҫнӑ. Ыйтса пӗлмелли телефон номерӗ 56 54 54. Сирӗнпе тепӗр кӑларӑмччен сыв пулашатпӑр, чипер пурӑнар.